Oro je kok sanai miju mane aro ni ngoni jongpui ni dalong namo akol krisa bono romui seprak di bono romui seprak kaise thik nai akol krisa Tripura rajyo tongise bo tibrasani hao tongise bosi tabuk bururiang rongno oro toni mangla hin sai tongla Kanchanpuro settle khairi mangla hin sai tongla chiasa o cherai bono romui nogo thangi seprangna nango muti rongno hayakai thiknya 10 bai Bangladesh rok bai jugni se bose adike insai tongo ururiang rokno Kanchanpur area o settle khaimangla khinai abo kom lachia sa adike sai tongkha ngai u wanjui oro wansa busa agol krisa Bangladeshi bose sasai tongo oro ngo sorok khani bagai wanjui rokni oro bongni ngoni bagai sipo bongni tongthaini bongni kahamni bagai buru rongno riang rongno oro settle khaimangla hinai settlement di mangla sasai tongo agol krisa bose boniji se Bangladesh ni phainai bose ating sai tongo morongno romui seprakna nango muti rongno buji khade romui seprak kakai ngai thik thango bongno muti khai aro deputation ro ridi tonmani belai chaya mohkuma sasok ni office SDM thani bor arke deputation ri tongbla arke kagos rok ri tongbla abo busuk khana to gya korok office rogo thang puru rogo refri gi buna nango muti rongno buji khade refri gi buna nango agol kireno Kanchanpur ni borok tamkhai tongbai khe morokno seprakna nang bole thikna kai muti rongno se seprak dik tai kun kok krei muti rongno are o wanjirok Bangladesh ni phai borok se oro asing sai tongbai na ulta enga o miju akol krisa Mizoram ni phai kobo aro bang mono jompuhilo tongai borok se adike ulta kokoro sai tongla lachia rok morokno romui seprak yakai tinglak romui seprangna nango muti rongno agol kri rokno oro je kok sanai miju mane aro ni ngoni jongpui ni dalong namo akol krisa bono